Masan phat pha le phat hoi, phat loupi tah mai eimusah uva Pathen loupi thangvah jong lang. Tujan phat a ithupi diu chu le kigo jousa Christian ti hi thupi mangcha a Pathen thu a chomcha khat hung tilkhouto diu hinte. Matthew bung 25 chang 13na. Hijeh chun kiging jingin um un. Ijeh inem itile, anikho le nidan tah chu nanghon nahepouve. Bible theng simnau Pathen chan chu adin phatthei boh peh un lang. U le nao ngailut insung mite ho, lungthim gil tah, ngaitona gil tah pumin gel leu hen. Bible thu toh kitoh a, lalutna, neh a don a, tong a tham a hiu hinam? Hilou le, neh le don jeng a thenna, lungthim thenna ngai in, lunggel ngaitona jouse hung athen ngai in ahi. Lungthim thenna angai in ahi, hichu kiging jinga i umnau ahin ahi. Aphat le nidan ihet lou jeh u chun, lungthim thengsel ngaitona theng puma, neh le don thenna puma amaho in theng jon ihiu hinam? Ama vahchoi ihiu hinam? Ama mina tao ihiu hinam? Ama mina sermon te ho hi isei jiuva, iphondoh jiu hinam? Teng chule ahin di banga hing te hi kigo jousa dema um a, aphat le nidan ihet lou jeh u chun, sermon ho, i Pathen vahchoi le sah ho, eima ding nge ki sermon, eima ding nge ki Pathen jong kivahchoi phat hitan ahi. Ijeh inem itile, anikho le nidan tah chu nanghon nahepouve atin ahi. Hijeh chun kigo jousa Christian ihiu hinam ti hi tu. Kigo jousa Christian ho chu iti chon uvam iti chun, athusei lasah ho jouse aphat phat in mandan athem un ahi. Aphat le nidan chong lhun neh gon um mun a neh mandan athem un ahi. Ahilou le neh, papset duhamna mun, sum ngailutna mun ho. Ahilou le nupa le numei hiti chun. Ahilou le chet hinkho nom manna mun ho. Amun jouse sum duchatna mun ho a jong chun, Christian ama a Jesu nungjui ho vang chun aphat le nidan ahet jeh u chun, hiche ho jouse a chun apomdan sandan athem thei in ahi. Ama mel akilang jin, chuteng chule leilam lungngaichatna jouse chu athatmin, lhagao lam chu athamin sah jin ahi. Hijeh chun leilung ngaichatna ho tamtah, duhamna le papsetna, leiset gam a hin, hiche lai len lai u hin, ka insung mite ho, kigo jousa Christian ahi hinam? Kigo jousa Christian ho vang chu iti um uvam chun, iti a chun ngailut, hepi, chonphat, lungnem, thohhanna gal chu kivon, amun ahung lhun teng jongle ama avahchoi ngam un, ama thangvah in achan chung uva thil hung lhung ho chu ama thangvahnan amang u, chuteng chu Pakai Jesu, ahilou le ama chu ahoupin, pomdan sandan achunga thil hung lhung athem, amun hoa chu ama min pan ngam, ama Christa mel kilah theina, ama vahchoi jing ngam, avahchoi ho geldoh a, a sermon te ho geldoh a, hiti chu mi dinga vahchoi hilou a, ama dinga sermon kipetu, ama sermon Pathen thu hingtah a asei ho chu amun hoa hingtah a aman thei jeh chun, aphat le nidan, anikho hesa, ahilou le nikho hejing pa, kigo jousa Christian chu ahi jin ahi. Hijeh chun tujan phat a molchom tah a ngailut insung mite ho, kigo jousa Christian ti thupi mangcha a ihung kihoulimna ho, ngailha ho jouse Pathen Lhagao Theng kithopina le malsomna thah eipe.